जों हासाल हमजांनाय हिंखो बृन्दाबन गामि ayang sambasaron tike area kita haksal हमजांनाय abono ayang o थांनाय rok ready tongde tai ang lama sonai no sanai Tini oro kuthum laiman ingkai sini khumulung Baptist Pastoral Circle ni youth committee rok borogo amsayo o Brindaban ri amsayo oro kaitoni kok pirnani kaitoni kok sanani sini taku goro kebang matong oro tabu go kaitorno kaham ka siniya ko amo hai bororong ni thani o kaitoni kothma kaham no talangnani bagai nai sing oro palkhe siklarong ni logi সার্কেল কমিটি যত অকরা চাকরা যত মিলি লাইনাই ককপির লাইনানি ফাইও কাইটনি ককপিরনানি সিকলা রংনি যে প্রোগ্রাম বরক স্নামানি ন নাইসিগি নাইखे অম নক গো থাंलायनाय আবুনি ইয়াগুলো অ জায়গা কুথুमै পাল খেবো কাইছে জায়গা কুথুমনাय আরো বো কক সাজাंनाय আমো হাইকে প্রোগ্রাম স্নামজাক হামবাই সিনি কাইতনো জরা কাহাম রমানি বিসিংতি खलाय जों तिनि अरो ओ कातों बाजाराव जों कुथुमलाय मानखा तिनि तान बागै जों तिनि अरो कुथुमलाय हंकांके चिनि KPPC youth rokningै तिनि जों अरो प्रिसिं खलायनायनि बागै जों कुथुमलायजाक चिनि KPPC सार्केलनि ज दम थारक तिनि अरो कुथुमलायजाक फायलायजाक जों तिनटा पारा न तै जों तिनि अरो प्रिसिं खलायनायनि बाखाक थाङै दङ अबनि बागै जों तिनि अरो कुथुमलायजाक on bagai tabok borok phailai tongo oro preaching khlainani bagai hingke tini obai keno जों kaitoni kothoma kaham pinani bakhak जों thangi tonglayo tini o amchayo oni bagai जों surimao tonglainai sini tini kaitoni kok sanani bagai joto chongjak rok phaijak obai keno जों tini kaitoni kok sanani bagai o kamio o amchayo जों फायलायजाक तै फायलाय दङ borok गोबांमानो tabuk hingke जों aboni bagai ang hambai maro tini joto phainai rokno te obai keno chini tabuk chini channel rokno bang hambai maro oma hike chini kaitoni kok sanani bagai satani o oba hike chini tamne kok oma hike sep romani bagai sanani bagai on bagai ang hambai maro oba kete ba hambai maro chini oro phaisok bajak chini okra chakra rok ma chini kok sanai rok tongo aboni bagai ang borokno hambai ro te joto phainai rok nang hambai maro aboni bagai जों tini chini group khajak tongo 16ta abaike a group rok जों joto ongkhoroi thanlainai o kamio kaitoni kok sanani bagai hingke paithago जों o jagao hai palkhe kuthumoi जों o jagao kaitoni kok sanai o bazaro bahaino gobai keno chini o panda kok samani yaglo ni chini panda obai keno जों kholopjaknai sarikni 6ta jora hairok chini tini ni o panda angnai hingke asungno hambai।